Mejuah-juah ning kami lebe. Sekali nari mejuah-juah. Oe, jadi bujur kupetandaken lebe man bangku. Aku pe lit hubungenna ku Surbakti enda. Si erdakan beru Surbakti Rumah Lige. Tehap kuakap lit nge apai kam nandai ise. Bakti Putra Brastagi silihku. Endam. Lebe. Jadi, si nihamati kami kam. Panitia gendang enda, i ja enggo sehkenndu undangen man calon bupatinta Antonius Komando, bujur sehken kami, jenari si nihamati kami, kam kepala desa, la ketadingen perangkatndu seh ku teruh. Jenari kam kerina nande bapa kami siapai pe la erdobahen. Bage pe senina ras turang, la ketadingen anak-anak kami. I ja pe paksa enda luar biasa idah kami. Uga jambur los enda si banci maba kiniulin man banta i bas perukuren. Luar biasa, bujur, luar biasa panitia. Jadi, sitik kal peseh kami kata tenah, kai kata tenah. Seharusna Jenderal ndai Antonius ras Komando Tarigan ersura-sura reh ras kita pulung jenda. Tapi erkiteken lit tiba-tiba dahinna nderbih denga. Lang dua berngi enggo irancang kami ku seh ia los enda, kerna si e man bandu panitia mohon izin, ai tenah si peseh kami bas calon bupatinta nari ras wakilta. Bage pe man bandu kam kerina masyarakat Surbakti. Erkiteken sada hal ndai, la banci ras kita pulung i bas los jambur enda. Tapi kai ndai ipesehna, bage me kari terbeluh kena, selaku kami tim ipercayakenna lako memenangken ia. Belasken kena kari, gelah banci meriah ukur anak kuta Surbakti enda. Sebab lanai ndekah tanggal 27 me lit kerja-kerja si mbelin. Seluruh Indonesia, la jenda ngenca, la Kabupaten Karo enda, tanggal 27. Sada enda mbelin kal toto kami dingen pengarapen kami. Sehken kata enda ndai. Persada arihta kerina, sebab ia ersura-sura, labo muat sen ku jenda, mbangun taneh Karo enda kin atena. La ia muat sen, gumpui senna. Ai ceritakenna man kami tim, je sitik kal perlu kang tek si nterem. Labo lit dompengna belakang, la lit, bas gajutna naring. Adi kuakap pernah kuidah isin kerina gajutna, langa pernah calon bupati bage. Langa aku mbarenda calonku kuakap pe jenderal, enda pe jenderal kang. Mbarenda Joshua Ginting. Enda pe jenderal kang, e maka mbelin kal pengharapen kami pe i bas gelar tim persada arihndu nande bapa turang senina. Rehlah kam ku TPS, pilih 02. Enda me kuakap sitik, kerna si nterem kami pulung, tambahi to, ndi to. Si nihamati kami Bapak Kepala Desa, perangkat desa, BPD, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda si lit i bas wari si sendah enda, terlebih-lebih kam panitia. Si nihamati kami teman-teman seniman, agi kami Datuk Nguda Barus, adekku Indra Sipayung, tedis kam sekali, Dek. Ras Edu Sipayung, enda kandu-kandu kami Medan. Jenda nterem tim, si tim kecamatan ras tim kabupaten. Aku 10 tahun si lewat enggo ka aku calon bupati, tapi talu. Jadi adi aku mbarenda calon bupati, bicara menang banci ndai kam kusuruh rende ras joget-joget saja, ma bage. Calon bupati enda 3 minggu si lewat, aku telepon Jenderal Pak Musa Bangun, suruhna nampati guna menangken 02 enda. Pak Antonius. Jadi, lebuh jenderal enda aku ku rumah babana, aku ku rumahna. Babana aku ku kantorna, e mekapken Rumah Sakit Bina Kasih. Jadi cerita kami, ence kami cerita ndai maka enggo kueteh, ndauh kal ia jagona sumaku, ndauh kal. Bas bidang kai pe ndauh ia jagona sumaku. E maka bujur enggo kak mbarenda ku talu 2015 mbarenda calon bupati. La kepe lit pemetehku bandingken ras bapa enda. Bapa enda lebe si pertama kal lebe kerna dirina enggo dung bas ia. Anakna dua dokter, sada dilaki ka gundari persiapen atena masuk Akpol. Ia punana Rumah Sakit Bina Kasih. Ia punana SMA Unggul lit i Medan. Tanggal 22 kari, tehku tanggal 24 bulan 11 enda, pajekkenna kari peletaken batu pertama SMA Unggul i Tiga Panah. Gelah banci pagi anak-anakta si Tanah Karo enda masuk ku SMA Unggul, gelah menukah pagi akap anak-anakta banci masuk ku Akademi Kepolisian, Akabri, ras STPDN, ras sekolah-sekolah si kedinasen si debanna. Sitik nari kal kupebetehken bapa enda, adi kuakap la lit ciri-ciri pinangkona. Tepuk tangan lebe man banta kerina. Jadi lanai kuakap kami gedang bercerita, sendah lit empat suruhna kudahi kerja tahun, termasuk sekali ku Jeraya ras ku Kuta Tonggal, Samura. Jadi, pakeken kami entisik kal waktu enda ngatakenca man bandu. I bas tanggal 27 kari bulan 11, reh kam ku TPS. Bukandu kari kertas nah, lit je nomor 1, nomor 2, nomor 3. Apai pagi atendu si ngenana kal, e saja pagi pilih. Nendu pagi perdempaken e, si apai banci pesikap Tanah Karo si malem enda. Adi pilihndu pagi nomor 2, meriah ukur kami. Tapi sebelum kam ku TPS pagi, ertoto kam lebe kerina, ertoto kita lebe kerina, gelah sidatken pagi apai calon bupati enda si banci mimpin Tanah Karo 5 tahun ke depan guna pesikap Tanah Karo si malem. Ningen kami i bas paksa si genduari enda, reh kami mindo toto pasu-pasu ras perkuah atendu, gelah banci Bapak Antonius ras komando enda pesikap Tanah Karo si malem. Enda me kata bas kami nari, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur! Seh riahna ukurku, adi enggo jumpa ras kena. Ndubem kena kudarami, turang nande Gintingku, jantung hatiku. Pertawandu, perciremndu, adi pertawandu ras perciremndu ningku, ya, ya, nindu ya. Ise sekali si meganjangna tanna kubereken sumbangen. Pertawandu, perciremndu. Kurang ganjang, kurang ganjang. Sekali nari. Pertawandu, perciremndu. O andiko seh manisna. Bene kal aku nande Ginting, adi la kin sahun kena man bangku. Cirem min kena, adi cirem kena tambah manisna. Cirem, cirem, cirem min kena, nande Gintingku, oh, cantik manisku. Senyum min kena, adi senyum kena tambah manisna. Senyum, senyum, senyum min kena, nande Gintingku, oh, manuk bulanku. Sekali nari ya. Pertawandu, perciremndu, Sekali nari apai sekali si meganjangna kubereken 200. Pertawandu, perciremndu. Oh, enda, enda, enda. Babana anakna pe rompat ia sekali nari. Pertawandu, perciremndu. O andiko seh manisna. Bene kal aku nande Ginting, adi la kin sahun kena man bangku. Senyum min kena, adi senyum kena tambah manisna. Senyum, senyum, senyum min kena, nande Gintingku. Jantung hatiku. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, mbue denga kal si acara. Dung sekali acara, reh kam, beru kai kam? Beru Ginting. Oh, jago. E maka aku kemberahenku pe beru Ginting, e maka aku enggo botak.